Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 13, mơ̆ng glông 31. Lơ̆m Yuđa tơbiă laih, Yêsu Khua laĭ: Tơdah anai ư-ang laih kơ Pô Ană Mơnuih, hăng ư-ang laih kơ Khua Yang Adai amăng Pô Ană Mơnuih. Tơdah ư-ang laih kơ Khua Yang Adai amăng Pô Ană Mơnuih, Khua Yang Adai amra pơư pơang mơ̆n kơ Ană Mơnuih amăng Ñu pô. Hăng ră anai mơtam, Khua Yang Adai amra pơư pơang kơ Pô Ană Mơnuih. Ơ ƀing ană đet, Kâo dŏ tŏm gih ƀiă dơ̆ng đôč. Kâo brơi kơ gih sa tơlơi pơtăn phrâo: Pơkhăp bĕ tơdruă, kah hăng Kâo khăp laih kơ gih. Tui anŭn mơ̆n, gih pơkhăp bĕ kơ tơdruă. Ƀơi tơlơi anai, abih bang amra kơnăl gih ƀing pô juăt tui Kâo, plă gih hmâo tơlơi pơkhăp tơdruă gih. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng, anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal rơma, bơyan Paskha, bơyan Yêsu Khua hơdip glaĭ. Tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta, kơyua dah ta hmư̆ ha wơ̆t dơ̆ng Yêsu Khua laĭ hăng ta. Yêsu Khua khăp kơ ƀing ta, kar hăng Ama Adai khăp kơ ƀing ta. Hăng Ñu kiăng kơ ƀing ta pơkhăp tơdruă ƀing ta, kar hăng Ñu khăp laih kơ ƀing ta. Anŭn yơh. Amăng dŭm mơta tơlơi anai, anŭn ta hmư̆ mơ̆ng tơm brơi hrơi tơm dih, anŭn Yêsu Khua hơdip glaĭ, hăng ta hmư̆ anŭn dŭm mơta ruai gah rơngiao kơ sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč. Anai tơlơi mơak klă ba ta glaĭ pơ sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč. Či laĭ tơlơi Yêsu Khua ƀơ̆ng huă hlâo kơ Ñu nao jao Ñu pô djai yua kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua khăp kơ ƀing ta. Amăng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč anai, ta thâo laih Ñu rao tơkai brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh pơƀuh Ñu khăp kơ ƀing ta. Amăng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč anai, Ñu kah hăng pơjing bruă hơduah bơni amăng drơi drah Ñu. Jing bruă kol kă ta jing ană Ama Adai amăng drah Yêsu Khua. Jing anŏ bruă anŏ ƀing ta hơdơr kơ tơlơi Yêsu Khua djai yua kơ ƀing ta. Ñu brơi kơ ƀing ta dưi čơkă tŭ drơi drah Ñu. Čem brơi kơ ƀing ta kiăng kơ hmâo tơlơi mơyang amăng ta. Brơi kơ ta dưi hơdip amăng tơlơi hơdip mơyang hăng hlŏng lar. Anŭn yơh tơlơi mơak klă, anŭn kah hăng kâo laĭ ta hmư̆ ha wơ̆t anai, biă dah amăng abih mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng hrơi anai, anŭn truh pơ hrơi Jua Adai trŭn rai. Anŭn yơh, Ñu ba glaĭ ta amăng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč. Kiăng kơ ta pơprăp čơkă tŭ Jua Adai trŭn rai. Anŭn. Hăng Jua Adai yơh, pô brơi kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi pơkhăp hrŏm hăng khăp kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh Jua Adai jing yôm biă mă kơ ƀing ta. Pô akŏ ding phŭn laĭ, sa čô pô tui Yêsu Khua, đaŏ kơ Yêsu Khua, amra hmâo hăng brơi Jua Adai ba ta amăng abih tơlơi hơdip, amăng djŏp mơta, Jua Adai dŏ amăng ta. Ñu laĭ pô akŏ ding phun Francisco laĭ: Tơdah sa čô ană đaŏ tui Yêsu Khua, biă dah ƀu brơi ôh Jua git gai ta, ñu anŭn kah hăng mơnuih ƀu đaŏ mơ̆n. Ñu hmâo anăn ană Kristô gah rơngiao đôč, kăn kơ amăng hlăm ñu ƀu jing ôh, yua kơ ƀu hmâo Jua Adai ôh, ƀu brơi Jua Adai dŏ hrŏm hăng ñu ôh. Yua anŭn yơh ƀing ta amăng dŭm hrơi anai ta pơprăp kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai. Anŭn yơh ta amra thâo hluh pran jua Yêsu Khua khăp kơ ta, hăng ta amra jing pô tui Yêsu Khua amăng djŏp mơta mơ̆n. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua brơi Jua Adai pơhơdip glaĭ ta. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.